Happy bang ko. Hey, khut sop di ka he. Kan na sei tam. Tulai lamkai hon khut sop di ti tu me. Nang na khut kim tan ki sop loi tan. Tulai lamkai hon khut sop ding, tulai a neh le chah, khohsah lou ding. I khut athiang phot le eiho dinga damna ahi ti chu tulai natna in aleng pen ti khut sop sop ding, ipi na bol ham mau. Game ka kichep hi pa. Ale, tulai chi game hoi na bol bol in. Houbung a, houbung secretary pan, online a, pastor pan thu sei chu na het am o? Ipi online a mo pa? Houbung a la, houbung secretary pan, online a, Pathen thu pastor pan asei ding ati uva, na het lou ham o? Online sermon ko ka het chu. Ale i vet thei ding am o? I vet nom dia pa. Ale ti chu langa apha lou ma ti chu vet ding lou pi a. As, pharak dan dan hi le chu no pa. A pharak ho chu ibol a na sei sei ham toi. Jong lang le na kha bol thei chu me. Na iti pi uva hoi a. Nangho pi Pathen gam na lut diu nam mo? Ole i vet ta hi de pa. Ale ti dan a tuni tahsan a ha ngai nung tu ne pa. Ka neo a pa le pastor ho hi kana ngaisang in tin tuchan a hi ka ngaisang na hi bei thei lou ahi. Ole i vet ta hi de hi. Tuni nikho hin Pathen thu ihoulim ding uva ideisah u chu Pentecost nikho hi ichan a loupi a, hitengle itobang thil nasoh a, tulai houbung a ipi khelna inei diu ham ti hi, tunia hin ina thukhom, ina seikhom ding kanom lheh jengin. Pastor pa chu na ngaisang thou na pa, thelou hil in na ve. Pastor ka ngaisang ngai di ham, kei ka neo a pat a, pastor kana ngaisan di a. Di college, Bible college a khu kana kai got a, in chen hahsatna di a. Che kai jou talou chu tua hi nang beh chun, lai a chun, pastor hina din college, Bible college a khun kai tang. Tulai pastor jong mo hi hi thei lou pi a pa, Bible jong sang tah sim ngai. Chujongle dan theng a jong jinei ngai, dan theng a la lakh lakh til kiseng na pa. Eijong tua lunggel a hi kum top lang le dan lou a jinei di kiti le. Pastor kijil nai lou a jong kifail ta hi. Ale nang hu banga pastor na thanop chu iti dan o pa? Ka neo a pat a kana thanop ahin, kana ngaisang ahin. Ale in chen hahsat behseh jeh a chu pastor kikai jou talou tua hi. Ichan a chu kana mo nga pastor chu ka neo a pat a kana lunglut, kana thanop ahi jeh chun, hijeh a chu nang beh pastor in pangin pastor, Bible jing a pastor in pangin kati ahi. Ka thusim na seipi nge o. Ka neo a pat a pastor kana lunglut a Bible school kaina dinga bohcha kana vah a, mi lou a kana kon a. Kate. Phone pi jong lhing kit ta hila. Thane uvin, thane uvin, nangho jal a. Mission kabol thei ding ahitai. Thane ta, thane ta. Tuni chenga makhai kalo doh. Bible School a admission kakibol na di 65. Kaneisa cheng toh ijat avat ta di o. Pi pi le insung kilut phot he o. Hoi yo. Nanu, bazar la gari na sukha hospital a ko idel su. Me su a chiam kiti a. Kanu damlou in tin, damlouna jeh a kasum neisun jouse aboncha kanu jenna kajal kasum abei tan, Bible College jong admission kakibol jou tapon ahi. E pa, Pathen in nanga dia lampi chu agun jong hithei ahi. Jong chu kaginchat ahi ken jong. Pathen in eina patepna hinte. Hijongle houbung mipi hon sponsor eibol nom lheh jongle kanu damlou ahi jeh a chu kadalhah theilou jeh a chu hichan a hi lhung kahi. Houbung ho jong mi sponsor ong pa. Houbung ho jong a sponsor nom jeh uva kei kanu damlou jeh a chu kache thei talou jeh a chu houbung in jong tua hi athanom alunglut aum le a sponsor nom jeh a chu kan seidoh bou chu kei kanu damlou jeh a chu kakondoh thei tapon ahi. Bible jil kiti hi thil jouse hi ivetna ahile, ase le apha ti hi aum soh kei in, Bible jilna jong jong hi mi man thei jong ahi deh pon. Bible jilna jong jong inampi, ihoubung, ikho iveng in iphatchompi jong ahi deh pon. Ahinla Pathen kouna he a kingai lhom tah a, nilgol louva Pathen kouna he a jil ho vang hi tuni chana ihoubung in ihinpi, ahilouva ahile inampi in ihinpi, chule vannoi leiset in ahinpi ho hi ahin. Hijeh chun tobanga jil nom mama Pathen kouna he, ama lah inchen khosah in jil lou ho vang hi chu ahithei ahile Pathen thulam dol ahina mai jong hilouvin houbung in kithopi a nasatah maiya achai tokah a, ajil nom chan jilsah a, panlahsah a, hijeh a chu houbung a dinga hung graduate na jongle mat thei theina a mat tou jeng thei ding Pathen kouna hoitah he ho vang hi chu houbung in kichom jongle kei vang kangaidan, kadeidan ahi. Hijeh chun Bible jil iti jong chu thil jouse hi apha mong e ti thei ahipon, ase mong e ti thei ahipon. Ase le apha kihel tou ahin. Pathen kouna he kicheh ten ho vang hi houbung in ichom a jong asetna ding ima kahe e, ti chu kei ngaidan kaga sei.